Sa scala, nau, chi funt si fait centu gradinus, depit passai de s'unu a s'aturu e non ripassai su chi at fatu prima, eh, depit depit circai sempri abbellimentus, pigaus de unu frumini, eh, chi custu Frumendosa arribai a mari, chi no ddu agatat aundi unu scafu de ddu preni di acua, partendi de 'Iddamanna a Biddeputzi, In d'un'ora nc'est inguni, invecias capassu nci passat una giornada, poita custu arriu comenti passat innoi agatat unu fossu e depit preni cussu, de chi at prenu cussu tandu torrat a curri, nd'agatat atru cuddei, depit preni cussu, e in su frumini a nci arribai ita si narat a mari nci 'olit una giornada. Eh sa sonada est sa matessi cosa, circai abbellimentus a s'una parti a s'atra beru un'argumentu e ma no funt totus chi funt custus improvisadoris aici a fai un'abbellimentu po tirai a longu su ballu po no ripassai su fatu e e totu ingui is sonadoris insoma in cussu tempus furiat a sonai ca chi non fut bonu e cantu sonadoris ant portau a bidda a Biddeputzi beru e candu ant intendiu sa primu 'orta nci ant 'ogau.